So saya memilih karya karya yang sekarang yang dipamerkan, mungkin yang anda lihat di sini di galeri ini yang anda pamerkan adalah karya-karya saya yang agak terbaru lah yang saya hasilkan. Karya ini adalah karya yang bersaiz kecil dan jumlahnya mungkin ada beberapa pieces yang saya telah hasilkan yang terbaru, di mana yang saya hadapi sekarang ni. Saya memilih karya ini sebabkan oleh kerana pameran ini adalah di mana keadaan yang tertentu yang menyebabkan saya mencari sesuatu ruang di mana saya dapat untuk menghasilkan karya, walaupun saya dengan tugas-tugas yang saya hadapi sekarang ni, tapi saya cuba juga untuk menghasilkan karya saya di mana saya dapat meluahkan perasaan saya dan keinginan saya, di mana minat saya terhadap berkarya dan minat saya tentang memikirkan tentang ourselves and about the nature itself, kan, tentang alam, kan. So itu menyebabkan karya-karya yang saya hasilkan ini, yang saya lakukan di mana saya lakukannya di tempat seat, di mana lokasi yang sebenar, kan, di mana saya berada. Sebelum ni saya ada studio juga studio lain di mana di Kuala Konsor, iaitu di Ulu Konsor. Saya buat satu studio ataupun rumah lah, sikit rumah untuk saya, mungkin untuk saya berehat juga, dan juga untuk saya untuk mendapatkan inspirasi. So saya mencari sesuatu yang di mana di sekitar saya, kan. Di situ saya memilih merakam ataupun jalinan-jalinan yang ada pada alam semua jadi, seperti yang saya hasilkan yang sekarang kita lihat ni adalah daripada jalinan ataupun the texture from the batu yang berada di sekitar kawasan saya hasilkan, kawasan saya, tempat saya di mana saya berkarya, kan, iaitu di satu tempat sungai lah, sungai di mana situ sekelilingnya adalah hutan-hutan. Memang sekelilingnya penuh dengan kehijauan dan saya sangat berasa tenang lah di situ, dan dengan ini harap saya akan dapat menghasilkan satu yang lebih yang baru lah dalam karya. Untuk membicarakan tentang filosofi behind karya saya ni, kita akan bermula, mungkin dia akan bermula dengan lebih awal lah, kan. The process where the karya mula terjadi, kan. Banyak aspek-aspek yang saya lalui dalam kehidupan kita, dalam menjadi satu pengalaman, dan bagaimana kita merefleksikan diri kita tentang diri kita dalam karya. Dan kalau lihat dari segi pengalaman yang kita lalui dan saya juga yang saya lalui dalam menghasilkan karya ini, memang kita lihat karya saya ini lebih kepada karya-karya yang non-representasi ataupun abstrak, kan, di mana dia berkembang, kan. Bermula dengan figuratif, kan, buat figura, and then kita membuat satu eksplorasi dalam karya, dan daripada situ dia ada sesuatu yang kita merasai kekurangan ataupun sesuatu yang perlu diterokai, kan. Saya memang suka tentang alam semula jadi ni atau nature, daripada membuat karya-karya, daripada bermula dari karya-karya landscape dengan lukisan-lukisan watercolor, kemudian juga sampai itu saya juga buat figura. Tapi persoalan yang sering yang saya hadapi ketika itu adalah menghubungkan dia tentang persoalan diri kita, kan, tentang kita, daripada mana kita, tentang daripada ke mana kita akan pergi dan sebagainya. Itu adalah satu perkara yang lumrah, saya rasa, nature of saya. Oleh kerana saya menghasilkan karya ini bermula dengan proses
Dan saya melihat satu proses itu satu di mana kita akan mengharapkan suatu penemuan yang baru, dan unsur-unsur element of chances, kan, unsur-unsur element of chances tu sering berlaku, dan unsur-unsur spontaneous seperti apa, spontaneous, kan, elemen accidental, spontaneous, chances, itu adalah elemen yang kerap yang berlaku dalam saya bukanlah telah ditentukan, iaitu yang saya percayailah yang setakat ini yang saya maknanya apa yang kita lalui sekarang ini daripada dulu, sekarang dan akan datang itu sebenarnya telah ada dia punya perancangan tertentu, iaitu the highest, kan, Tuhan Yang Maha Esa itu dah tentukan perjalanan kita kedudukan yang terbaik. Apa yang kita lakukan sekarang ini adalah untuk mempelajari, menghayati dan menghargai, kan, kehidupan kita ni. Kita ni kena buat kerja tu, kan, kita kena bermula, kita kena hasilkan sesuatu dulu, di mana untuk menemui sesuatu tu. So regarding about the material, saya kalau dilihat dalam proses panjang saya berkarya, saya banyak menggabungkan, kan, karya-karya material seperti industrial material dengan nature, alam, kan. Kalau tak pun ada juga just concentrate on the nature, material dari segi industri seperti enamel paint, kan, resin, kan. Kemudian juga saya juga menggunakan bahan-bahan seperti alam semua jadi, seperti tanah, batu yang saya kisar halus untuk jadikan pigment dalam penghasilan karya tu pun. Tapi yang kebanyakannya dalam saya sepanjang proses saya berkarya, saya bermula dengan ialah kita ni kena buat kerja tu, kan, kita kena bermula, kita kena hasilkan sesuatu dulu, di mana untuk menemui sesuatu tu. Material yang saya gunakan ini, kan, material yang saya gunakan ini kadang-kadang dia boleh mencetuskan, I call istilah inspirasi ataupun dia boleh mencetuskan makna. Kita lihat dalam karya-karya awal saya sebelum ini, saya banyak menggunakan masa saya sebelum masa saya belajar dulu, saya gunakan teknik splash, kan, dripping, and then saya gunakan lipatan, kan. Semuanya proses-proses itu sebenarnya dia boleh sebagai boleh apabila satu masa ketika di mana dia antara kita dan karya itu bertemu, dia akan menciptakan satu kefahaman, kan, iaitu satu kesedaran tentang refleksi kita tentang alam sekeliling kita, kan. Kalau sebagai contohnya, sebelum ni saya melihat saya ada membuat karya-karya yang lipatan, contohnya sebelumnya yang saya buat seperti karya lipatan ataupun inblot, kan, inblot, di mana di situ kalau dilihat unsur-unsur accidental itu berlaku dalam karya, kan, tapi dalam jangka masa yang sama sebenarnya accidental yang dihasilkan itu seperti karya yang inblot yang ada yang baru-baru, yang ada juga karya yang jaring saring yang baru ni, kan, saring 2 yang dipamerkan. Karya-karya tu ada yang banyak, ada yang menggunakan teknik Roschan painting, macam tu. Kalau kita lihat ke situ, teknik tersebut, kita dalam masa sama kita lihat benda tu secara nampak organik, tapi sebenarnya dia dalam masa yang sama juga kita meneutralkan organik tadi tu menjadi satu yang geometrik. Dalam geometrik ada organik, dalam organik ada geometrik. So maksudnya dalam kat sini, kalau kita refleksikan kehidupan diri kita yang kita rasa yang kita ini bersifat organik, tetapi dalam masa yang sama sebenarnya tak berlaku sangat pun dia secara organik, tapi dia masih lagi dalam susunan dan aturan yang tertentu lah. So maknanya di sini proses
kefahaman saya tentang dalam penghasilan karya itu sangat penting. Proses itu sangat penting, dan di mana proses tadi itu kita dapat merefleksikan diri dan memahami tentang karya tersebut, dan secara tak langsung juga cuba memahami tentang apa hubungan kita dengan karya dan diri kita, kan. Itulah yang saya cuba selalu saya alamilah, yang saya buat, kan. That's why saya tak tunggu sangat bila kita nak buat karya ni. Saya tak tunggu bila inspirasi tu datang, tak. Sebab dia ni kita perlu hasilkan sesuatu. Kita bermula dengan kerja, kan. Apapun bahan yang kita ambil, sebenarnya dia mempunyai satu signifikan yang kita boleh pelajari, kan. Dia akan relate dengan diri kita. Even though kita ambil batu pun, dia akan relate dengan kehidupan kita, dan dia akan memberi makna tentang yang kita akan alami, yang kita lalui, dan kita cuba fahami tentang life lah. Kalau saya melihat segi, kalau bagi pandangan saya lah, bagi pandangan saya, even though kita berhadapan dengan karya abstrak, sama ada abstrak ataupun karya-karya yang representasi, kita sebenarnya kita cuba memberi tumpuan, kan. Kita cuba memberi tumpuan apakah karya tersebut refleksi ataupun refleksi karya tersebut pada diri kita, kan. Bila kita berhadapan dengan sesuatu benda yang baru, pasti kita akan memberi, akan tertanya-tanya, kita akan kenapa, bagaimana, di mana dan sebagainya. Itu satu perkara yang adalah satu metod dari mana kita cuba memahami sesuatu yang baru. Contohnya kalau berhadapan dengan karya saya lah, kalau contohnya even karya-karya artis-artis abstrak yang lain mungkin ada juga, mungkin hampir sama, kan. Bila kita audience yang melihat karya saya ni, saya mempercayai suatu, saya mengharapkan something yang di mana apa yang saya lihat tu, walaupun tidak banyak, mungkin pemerhati juga mungkin merasai lah, kan. Sebab bagi saya karya-karya yang bersifat internal, kan, emotional, dan apabila seniman menghasilkan karya tersebut dengan penuh perasaan dan rasa yang mendalam, dan saya mempercayai bahawa kesan tersebut akan disampaikan kepada audiens, walaupun audiens tidak faham, tapi dia akan merasai tentang sesuatu yang in deep, yang dia mungkin dia rasailah.